Hello, Ali? Hi, Kieran seo. Tá má tá. Gaile, a bhí má cásta leat. Tar den gúil me gar rá leat. Tá má tá. Ní me gar leart fi an bhón, ach tá ólas agam chuid. Hí sa go trá. Ní me gar go bheith duine ar bimid. Tá má tá. Mína mar tar ball. Ba má na ghineag. Slán. Hi. Hi. Tá bránar. Nuair is me go aon duine, ina ríide. Seachas líam. Yeah, tá sam. Agus ní rá me gádaí fút burnaí. Tá sam here. Bhfuil éimid go féidir mé nach it. Cún ar bit heastal. Tá coniam leis sinna duibh. Oh. Ar leid bei sin an cúnhairt. Cúna ceart. Well, tásúlam. Gur méle mahat. Ó ní learmas fidís. Gnáir leat. Well, sin dead leis an nuach deitú go fáil an na dénig go dearmad a bheith lein don dara chláir sa Sraith, pobl ar aire. And the bheith alles úr nua ag alí ní bheidlia bín wabú diebnú bhí a hálinn seárach sa rúd í hinna seamdianna. So, sin pobl ar aire lehanné deid amart i dí lein. Hello, ¿qué junto? No, hello, ¿qué junto? What I'm faint head. Abo. Good mean man. Okay. Slán on it. Agus lam cup of coffee that. Oh, fair play right. So, has the good Laurtlam? Yeah, has he. Well? Oh, Ali, tá bránar inis me seach a tána. Ach, well, ní hiig me gur seach a táhachtach ag nám. Cad é? Well, tá sa doch ag gur thug meach na hasú go Harry. Tá. Well, bhí mis sin éanach leis na fótaltéad. Tusa? Yeah, chum me héana agus meach amach a mádla besémas. Agus cad a Harlan son? Chur meach na hasú bhálach snisce, hí sa bell na béist. Agus a bhóg sé san isciad? Dog. Agus nuirte éonrad le aondaine. Bhí sa go ma. Ach, Ali, ní éit tú éonrad a rá leis, mar mar se ma. Ná bích é an agart. Ní díirad sa feic lei sin. Wel, Weichel, yn sgil eto. O, jaw sgil o ffeder. Gwmwn a heibio'r ta hwnnw fel aio. O, snach mi'n y gwn eirir. Can o wedi ta ar. Jaw lo ach cwpl o jeb i'n byg sy'n y meid. Yn ma'n am Weichel gymryd afol jeb i'n rhaid yma. A, mae si dros yn un i'n I'n mad o ffeder. Paid rwt war. Wrth bod wedi dod sy'n ei siarad yna. Be hi, e? Waith o siarad. Paid awl o sam o wedi. Heb yn cwpl o jeb i'n ta siarad yna hisig i siantia. That's toch JCB while I'm job in the Wel, ti'n liam o war. Yeah, maar gewoon wat kakken joh. Ta mama. Toe kindje. Ta, tygi. Niet aan mij ga hier, hè. Wat is als ik maar uit de jobs gaan hoort. Ta, ja. Brenna, het kan Jeff Rams zo bij mij gemocht dan uit. Kijk maar eens. Oh, moest je verder. Dat ben je nu wel, ja. Daar had ik nog wat keert. Dat is niet, wel. Ik ga ik alles zitten. Als je een tachel roet kaart. Niet hij verder. Daar je maar kawa dan je maar kamer hoort stijgen. Heel of wel. Nachher dan had je kaart over. Dat is wel een gewone zeg goed. Zo gaan we maar nachher. Ik heb dat toe af verder. Dan gaan we dat smes het je toch tarlo. Kom aan. Tinnis met Ali. Gas me leir maat en agus tinnis met de kacher mek nasri. Kira, kif van je aan het sin? Maar dat is al táhacht toch goeie die niet maak de horla. Ja, ach,
Say toch maak dat ik een prison. Ach se róáige. Kira. Queen er vaak. Os cum sa chu a da le hálíns go bheic. Right. Oh, kijk goed, chef. Ítach. Dus, nou is het mij. Oh. Nee. Oh, mij. En krijg je wie? Nee, no. Oh, wel, beetje goed schaam maar doen, kan ik al. Jullie hebben het hè? Wat is slaan? Oh, slaan. Gus rud eile cámat ionseach a bheic, mar tá sé seo stupid. Sam, ach niet waar zij is, go. Is cuma cámat ionseach ó, mar ní mar sása dul hart mar san ní smú, ag ligann arm nachhfuil me amach le. Oké. Eentje mis er al. Féite tú. Je vond toch al hybrid les erin als? Farbe. Nach tú an dósí Nevin. No big Nora behir de Vernie. Tá postnatal depression an cochínta go Joe. A leid tá agin in is gohfuil feban, agus is féidir an rud ag an dhéanamh faoi. Ja, cé fá darlín se? Ó bín gach cás éagsúil, ach go minic tarlíonn sé nuair a bhíon an mháthair faoi bhrú. Is cnád bhharan se? Well, a rís brehan sé ar gás, ach déadfach sé bheith fiása taobhiste go bhí. Nis, déan me chuine goid san ospidéin, ba siad an an hu a bheits níos fearan sin. An ospidal? Cé fá go maralisteach an ospidal? Bernie, ní sé go mágóid a bheith le tain faoi láthair, agus go dtí go maith tú níos fear, ní féidir le a bheith déanaar leis an báiste. Chaidirbe? Ar bhaithe leis an marteagaí atá sé Bernie. Wel, beter go bhféach líon bagad eisteach sa bhléid. An sin bheith choil thortá nach mach líam. A líam, please, chun creiceil a amach ar maralisteach an ospidal. Ja, wel, stoi weet naar rier. Agus céir de thorlócht Evan agus líam me gobar. Wel, stoi ik zeggen kistger mór kon horten. Níl an rá lein. Is cum sa tuc leis an bhíon báiste. Bernie, tá sam nach bhfuil sé seo éasca ort. Ach, sin an rá atá agat. Líam agus mór a tuairt airge Evan nó go isteach go dtí an ospidal. Ní mór an go rá é. Hey, Jason. Get this féidir le dhéanana bhaite. Bhí me gur a favourt. Aha. Well, ní domsa dar íireach. Ach, Ach. Aber macha. Habe du fatí start. Well, tá me gur a ísach airgid. Iesach darig. Swell er a leid níor hir tú a roiidbeim an bouta se. Ní domsa is de bheice tá sé. De bheic. Ja, sí, man bhain sin airgid cai sé dálaigh an prison. Ina náteige? Suir tú doma? Dúra? Gymrad. Na bacrad o gramad. Nig me tad y fósid. Wel, gyda tu ar yr eich? 1000 pond. Mi? Mil pond. Wil je ook aan? Go weg da, doe ta sé ad. Hannetje. Jo melkje. Gur maiad. Gur maiad hyn, isa. Nee, is je welke? Het hou veel. Een kaart had de champ. Ja, PJ Lennafred. Baiertas korch aan de koers tegen. In krier behege version. Wat doet je moch? Moest je niet gewoon changes hebben hier. Dan zou rode behelen met Arto. Zo, kan ik je meli? Wel, kan je wel gaan de koertje. Toch is een koppel schachten. Maar een chance hebben. Brennan champ. Nach weet al lood le PJ. Bear gomór fad a weet je seo hocrú tí mogan chót. Tá sé ró bhála bheit.
Ní chance be go dúch me réitil chéile. Se hain tú héna a chuar sé gurí duine ó hógáil. Is cum leis fa hadéile, fa chearmar ná fumsa. Is cum leis fa hadé ach duine. Tegin. Kvétag du dó? £1000. Ríasacht. £1000? Wel du hiúlsach legin? Níl mé hiúlsach legin. Na bhuilar am bheam. Gdéad se go genú leis? A se go le chucht go bheic. Wel maitú maid anolalas a tíhil tas dod £1000 a bheic. Níl annach bheasacht. A réchaí beidir amach grám go bheic amachchan. Right so, Jenny mé chuine goid leis an sicólaí. Ach céim fá ga me sicólaí acu. Mar tá tú tína bharní sin éon fá. Brana, tóirí me se leis goid ach tugann sé cúpla seachtain sulla do sín sé gopur. So ná bhíag súla mirúil sé. Ok. Agus bula mééis teachút cominic agus is féidir, agus ná Jane Jarmer go bhfuil lán fáilte rot, lé chum uirbheith. Gurmad. Ná bí gimní ar bethir a bharní, tá sé ancatínta agus i mú sé an mháil. Nís mána sé second bháin bháil am scrúta beag dhéanaar Evan. Cínte. Evan. Ó, má bhchalín. Nís. Tras na tí lebe. Nach deas an bundlín beagú, Má fear. Nís Evan, ní thóga sé seo ach nó mid bháin. Evan. Ó, má thó. Agus an lámh eile.
Well, what's up? Fória, tá isteach ná Prepare me tweintach. Hey, ní na jam da seo. Scum faoi. No, seriously, tá anhuichid. Mac, tú ag ná na inseachtat. Cirt. Ma hénigs Ciara. Cirt. Tá me dul mach le chéile. No problem. Sure. You're going to see one week anyways. Right so. Okay. Bis na dúchas. Conna sa bhéadach aine bheith comí ragrab sin, agus daoine tí san ospidéal. Well, tá meach go nach ní his measa sa chás seo. Tá sé donna golóir. Agus catá sibh caníanamh mé álar. Well, bairm sa golar eisi go mór slán sé ríist. Agus tá scil úntacha gom sa an radio. Agus bhfuil tú chuna chréile? Can áras tá? Canmh nach níanaan? Well, smaoine gur. Cadéirigh seán mé álar? Well, nadidir. Seans gnéanaí sé iirecht stop a chuir leat. Ná dearú go bhfuil an túfás in éistíocht a déantaigh seanas na tééis sin. Níle me géir gur tú, scáir an na bhe sin. Ach is cé mór nócht a tám. Well, ní féidir le héan cinna thóganteach tú héin. Go maith liam. Na céirt? Well, is bheith go cáirachanneamh. Agus go tuiscnach. Smaoine se más is fiúa. Níor samgurach a dom sa táma. Tá samach. Be tú tánis nach mé? Bé, Tásúlam. Ja, well, mu sé seach chuint le mámar báis. Dí í leid. Ní se go donna sin. Sin heapans tosa. Liam, níl tú chun scéalú gin sin sa bhfuil? Kam rud cinn trálaí. Go háirigh sí bheith sóir tear go ebh. Ja, tá sam, ach just, well, náiste fómsa. Bheith náirí. Ja, well, cad dhearas me lei? Ní sam, Liam, nach cuma, ach just náis níd na please. Hello? Bernie? Liam, please, cuime túra a kins. Ja, well, tríala me. Mad. Bernie? Ja? Bid garm sa bhín ortla. Ag ábhar? Jo, tá secretár stochta. Oh, Brenna. Is smáile a rís chlós féin gáil me sinna, tá right? Okay. Slán. Yeah, so, dúirt Malachi gur féidir le an dlí a choranne faoin drúlaí isceir, mar dheall gur muidne únéirí na tíosíire. Ó, Seán. Ja, don céad orm a héal ceap mé gur a cuasaí ag dul go maith. Tá agdrom go bhfuil daoine measana san fós. Céim fá? Ná, ní chola héine seo daoine slúthe. Céirt? Well, is cosúil go béanis go trúilthe ba chúis le daoine fáil breota. Fágach na hosrí san isce thaíthe agus sné mar a hála sé. Jesus, they'll take us to the cleaners. Caimid scéalaí ana fé seo. No, ní féidir a sinna dhéanamh. Ní bheith seans ag an dó mar bhristar an scéal. Caafar an scéal aon tan ceartta an pobl an tólas a bheith. Ach, pe muid scrista. Tás go bhfuil an ceartta go cheán. Béidir go bhfuil an ceartta go, Ali. Ach, mar stúthir ar an stáisiún tá marrá leat gan an scéal seo a lua. Ní féad leat é sinna dhéanamh. Is féidir agus tá a go dhéanamh. Ach, cheán. Ali, má tlisim aon rud ar an air faoin daoine bheith tí mar dheall ar an tuisce lofa be aféilirt. So, tá asram go dig an muidir chéile. Please, Mr. Eskin chuúga mit. Okay. Hey, bhfuil is go leanana bhena cholas sa seán. Ja, Louise, tá sam. Brenna, cos mé se bhíart leis míoach sin? Ní a ciú an chéad a gceiste. Dúirta sa lamsa gur céad pont lís a cóir. Ní ruirt mé. Dúir me gur 200 pont bhí an, plus VAT. Brenna Louise capána, ní me tic. Nach bhfuil. Éist ar théanatá lucht, Liam, ná bí géirm lánach armsa. Dairtún cóir agus dairtún fochlucht. Ar ahraig. Agus cála bunchab? Ja, sin an rud. Bhí sin seamach ní an deabhú dáil. Tá sa bocht.
Cad Vinny's Curamilian. Louise, gyrru túmach nóta faoin am trainer an nó, cais go amach aniu. Tá sé genda. Fair play it. Carí muid tús leis. Nún muid aontaithe? Stoin nach an dar rá agan. Ag roiim me sin na conrathirí ba sé costaach ach ní rud a béala gur féidir in dhéanamh faoi. Tá lista aga man seo díomh gus na hárahann siad a cara ar ceall mar dhealan na deachreachtaí seo. Daoine is mó a bhí le freastal ar chóirsa Gaeilge an. Sé níl sam ce dena tinine sí be. Níl mór an misne go híile, ha? Ceátánach féin £1,000. £1,000 agus ar nanium. Ó, ní fiútá é sin. Iad a cás se a haig déir an ghfuil an ceart agad. Be muid de deanghfuil a ríis gan bhfuil. Le go tú an hiúna cheáin? Sílam go bhfuil is a go bhfuil casa beag eile an scéal. Ó? Déir eala go bhfuil cruúnas aici gur margheall ar an trúiliú óna tíosíre bhí daoine ar fad tí. A cén bhainte ag go dá scéal an na chéile? Na haisrí. Dag mac na haisrí híos a bail na péiste. Agus tá fine sé galí. Inis tá si gur scéala dhéanamh faoi ar an radio. An radio? Ha well. Smór a bhagóil sár aina go níir bhainisteúir an radio. Well, bhí árásún leis ach bhí seán le cheangal. Well, caiig tú déanamh a réad a chóir le héin. Tá a go mééis sin nach níl sé fríist. Agus tám sé marí, Tá mé cepa go racha mé a bhhaile hé seo. Sin séidir le dul lí go lua. Ní fiú tá ar cáil. Agus bí cinnte go gurí duine ag an légar an choú a hé lí. sé déanam isisiú duite. Gur magad iadach ní gá. Cuid go jobbe, Cá gur sús leis? Ar compinam. Agus déanach sos maithas duite. Well, fuil sé chum agad. Ó má tá tú cínte? Well, bhrealam bheit an cún a bhthirtaid. Well, fag mí na fáilte agus gapur eile móid. Best go tarsúleg eile sin. Ar na lista gom. Ar bhfuil sé ó heasta héigibí? Ar dhear nach bhfuil ar fádach seafuid. Well, go bíd rud a tarrá a go bí háart éire te mar an éir. Dheir nach bhfuil scéile be. Bhil sé féin storm in a teacup mar dir siad. Well, tá sé deanna gcóí smó a scéal an sin. Ali, mi heb bhhain an seo. Ag tú is sé seo wasta go a há. Am chósa? Se ar bhaineog, am go antá na sráimí a gaí. Cruid mágad a bhí hir. Right, Ali. Feic me se. Plán bé. An gagur a gceart? Ja, tána hen go bra. Kif go réit sa taimh in inne líam? Bhfuil le mí cheart? No, nílach. Sinna fota me seo. Tá hénas burnig ar cúnaí. Líam bhhaach rud a bifuoin dam tá muid an anna dhéanana riomh deanna muide nach dhéanana bháide. Ie, well, tá gur cúna le airthirt go éhan. Gus ó cúna? Cos le dionach Bernie hé nach chaide hórteo? An sin rud bhhaim. Tá Bernie tí. Aha? Agus, well, tá dochtar gur go dúr muide cúnaí. Go dtí mé sin ní sáirtá sad. Ó dhéiréon líam, ce tair i gréitú? Ní sam virus go chinál a cínt. Virus? Ja, seach mín tarseir an tamar fad. Well, duna mis chuid smógó, ní féin mé an chola lá, mar tarm bheith gobal. Is ceháinte taine leis scéil seo? Well, tá mé gar cúnaí. Bhís mna sin dhéana. Cinnte líam be mutásta cúna chóspaí. Agus meú cear virus a hé. Níl sam, anam láide nach cinnte appain. Meúil se tó gealách. Céird? An virus sin anú, meach a chuntúir go dóce sa bhá. No, ní cheappané. Brenn, ní bhéh me seach gobar tí lás teachtan seoach, go dtí me Bernie ní sára. Mé tus ná leinte sin ícham. Caimar a go teanna isteach. Stoi go méarnú. Gur míle mád bhma.
Scawn rhys me. Na chwlis at gwyl sian chwntwrtych o gamol at heil sy'n dorach o ddys marsio. Am fnacht led yn egent. Tos a. Gwr y magat fwy hi. Tusa? Ha, misio. Ta dygon i'n cwl ag o mort. Dumsa? Ma tosat cert ag o magat. Ni ar o tu tader y radio. Ach air o tu as. Gydon tu ro? Stoi gyda Sean o caint leta. Tis nach ro, digan tu? Agus canna hef gynnian hyn eisiau? Wel, dydych timpish torloch o ta, nes go hart yn tia. Eist? Ond ar ag eisiau an chwchtoch. Wel, an chwntwltoch. Ni'r wael am go darloch. Hada.